Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Predator Energy, now available in the Philippines. Now, sells for only 17 pesos SRP. Buy now! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Mga tugang, good morning. Mga kapako seniors, good morning. Relax lang. Pero dagdagan ng pasensya. Pagkatapos, diretso ang sa tuyang pagkaoning masustansya, mag-ehersisyo para humaba ang buhay. Pagdating ng Diba sa mga kababayan niya, Luzon, Visayas, Mindanao, welcome to the show. Kanyang pungal daw na ininin Miyerkules, petsa 15 sa bulan kan Mayo 2024. Ini ang aldaw ng mga mabuot ang misis sa mister. And magayon man na aldaw, mga tugang dahil ngunya na mapuon ang distribusyon, mga tugang kan mid-year bonus, kan mga empleyado kan gobyerno sa national government agencies particular. Kasarabay dyan ang mga uniform personnel. Sa mga LGUs, sabi kan DBM, depende yan sa sanggunian, pagkatapos depende yan siyempre sa budget, mga tugang kan sa tuya pong lokal na gobyerno. Yo! Alright. Anyway, diba po sa mga kababayan natin, dire-diretso kita sa mga istorya ng unyang pong pagkaaga. Mga kababayan natin, yan po dyan sa technical side, Chief Ramir Tanay. Siyempre sa Production Assistance Center, Ciara May Leron. Wala. SML. Pantang siyempre sa DCGB Social Media Department, yan po dyan mga tugang katuwang ta. Tuya pong IT, si Jerome Nico Martinez, Newsroom. Uy, kompleto ang sa tuyang mga pag-iriba. Papa Mars Angels, si Jenny Matthew Balyaran. Yan man po mga tugang si Russell Cortez at saka si Mary Joy Jeresco. Yan po sa luwas, siyempre Mega Force Patrol sa padagos na pangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa bano, anas ng bukawan ng mga turog sa pansitan. Kaiba na dyan mga tugang sa 3rd District, kasamuyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Sa Kapitolyo Provincial, katuwang tadyan siyempre,
ang satuya pong kapartner, mantenido, sostenido ang tamanyo poon kay ito sagkod sa ngunyan daing pagbabago. Partner Al Armario, para po sa mga istorya sa Kapitolyo, asin sa mga istorya man na nakakalap niya sa sur na parte kan Legazpi. Sa Daraga Legazpi area, lagadi po dyan Joshua James Bino, mantangyaon sa 1st District, kaparing Jomar Bien. Diyan po sa Olgalbay District, sa City Hall, asin sa ibang mga opisina dyan. Yan po dyan mga tugang Limok man. Nasaan Jasmine Baloloy. pangarap ko? Gabi po ka boss, minapapon sa rong magmang morning. Sana po okay ka mo. Nadyakapin Sa mobile si Boy. Good morning sa kabos na mga birthday celebrators, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. And siyempre, good morning sa mga ka-farmers. Good morning sa mga kooperatiba. Ay good morning kay Sir Abundo Sanchez Junior. Kan SG Farm, kan San Agustin sa Libon. Nagkatuparan kami kasudma dumampo sa Co-op Summit. And good morning man kay Mark J. Sanchez, mga tugang, nakantabay po sa Libon Albay. And nagburunay na sa mga Peking Duck Jing. And garo may linain na si Jay para magamit na paimsaon para sa bagong henerasyon kan mga Peking Duck sa ASG Farm. Ayos. Paramihin natin ang Peking Duck. Ha? Magandang anak buhay din yan para po sa mga kababayan natin. And then sa mga youth, iyan, magsumitir naman, magprepara naman ng mga business plan. Tabukas na naman yung youth challenge. Ha? Alright. Good morning po sa mga kababayan natin. And sa mga ka-farmers na, kaso hapon, sa mga kooperatiba, maghapon po itong Magayon Co-op Summit 2024 na ginibo mga tugang dyan po sa Albay Astrodome. 370 to close to 400 so mga nag-aratindir, mga tugang na mga miyembro, official kang kooperatiba all over the province of Albay. As in, may mga speaker duman na nagpaabot po nin mga impormasyones. And magayon man itong naging mensahe ni Governor Edsel Grex Lagman, mga tugang, na pagdato ng importansya sa kooperatiba na dapat niya talagang suportaran. Kaya ang sabi niya, mga tugang, duman sa iyang mensahe, na talaga pong importante ang kooperatiba kaya isinabay ninda mga tugang sa mga yun festival. So padagos ang suporta kan provincial government sa mga kooperatiba kay puwan sana na mailatag man yung mga kinakaipuhan na mga asistensya pagkatapos siyempre ang paggibo kan mga dapat nagiribon ka mga kooperatiba dahil dakula pong responsibilidad yan para po sa mga kooperatiba. Dai dapat na magkunyan, dai dapat na magpundo. Sabi nga ni Director Escueta, ni Attorney Emil, na ang kooperatiba mga tugang nakasalalay sa good governance. If poor ang performance mga tugang kang board, poor man ang performance kang co-op. Yan. So yaon dyan nakaangkala. Kaya mga board of directors kang kanda kooperatiba, maghiro po kita para magformular ng mga polisiya. Pagkatapos maghiling kung kumusta ang satuya po na status. Ta satuya yan i-report mga tugang kan sa ituyang mga manager. Ayan, ayan. Magtarabang-tabang, arog talaga kayan sa primero sa pagpuon lalo sa mga first time ng mga cooperative, talaga pong kayo po sakripisyo. Pero pag nagdakula na yan, may mga sweldo na, siniba pa, sigurado magpapaburo ko dan iba para magpwesto ngaya, makapwesto man mga tugang sa mga maging official kang kooperatiba. Yan, sakripisyo, pro bono muna, di ba? Yan ang mga talagang kaipuhan. And then, yaon duman, nagtaram, mga tugang si
ano yan, Mr. Alcantara kan Land Bank of the Philippines. So marami palang mga pwedeng intervention ang Land Bank of the Philippines. Kahapon ko lang nalaman yan. And then yung mga dumaan nag-abot so taga BIR. Yun ang mga bagong ngayon eh. Sa BIR, may bagong revelasyon duman, partner. Mabago ka naman resibo, Jing. Dati mga official receipt. Yeah. Ngunya na nga po naninda, invoice. So, may effective na direktiba, mga tugang, kaya masalida naman kita ki resibo, nakabugtak na invoice. Invoice na. Hindi na receipt. No. Pero, titawan po mga tugang hinggang December 31, so mga igwapang eksistidong resibo ngunyan, na magamit po nindo yan hanggang sa December 31, punason sa naso receipt, salidahan ki invoice, pero dapat may countersign mga tugang kang BIR. Yeah. Para magamit nindo. Kung daina, yan. Igwa po nin mga nakapalaman duman sa Republic Act kung ano ang laman dapat kan invoice. Iyon ang una ito sunod doon ta. Ngunyan, dahil pamanimpid palos na template mga tugang ang central office kang BIR. Iyon man ang pighalat ninda. Pero, ang advice mga tugang kan taga BIR, kan legal department na pwedeng po mag-ibon ng resibo kung dahil na talaga magagamit na resibo, di ma-apply ka mo, mga tugang sa BIR na magpag-ibo ka resibo, di madumang ka mo sa printing press. No? Kung ano sa mga nakapalaman duman na dapat mailing sa invoice, iyon na mo nasundan. Pero ang advice, dahil ko na magpag-ibo kidakol, katibaan ko magluwas ng bagong template, na iyon na po tan susundan, arog kan giniribot ang mga itang nagpag-iribot ang receipt, ngunyan invoice na, dit sa nangunan ni pag-ibot, ang ani na pag mag-abot man so direktiba man ang sa template, mga tugang, di, saka naman kita magpa-imprinta. Ayo, yan ang mga abiso. Pero don't worry, duman sa mga matadapang resibo na pwede pa nindo po yan na magamit. Pwede nindo magamit pa yan, tasayang man. Ayo, kita awaning, kumbaga parang window period sa transition, iyan po na mga negosyo ta na from receipt, gibo ng invoice mga tugang ang satuyang itatao na kato na sabi nga ni kayang proof of purchase kan satuya po na mga kliyente. Hindi lang yan sa mga darakulang negosyante kundi pati sa kooperatiba na nagnenegosyo. So yan po ang pinaliwanag. Magayon po sa mga talakayan, mga tugang kasuod diyan po sa and very rare na makaibanan mo mga tugang ang mga taga BIR sa siring po kaya na pagtiri po na halawig aneristorya. So very fruitful mga tugang ito pong Cooperative Summit because annually pinagigibo po yan kang Cooperative Development Authority o CDA. And that po po niya na isinabay kan provincial government sa mga aktibidades sa Magayon Festival. Kaya kasunod mga tugang bilang pakonsuelo dahil naugma ang gobernador, nagparapol si gobernador kay electric pan. Di malas lang si Papa Marta dahil nabulnot. Wala tayong swerte diyan sa sa mga bunot-bunot na kaya po kasuhapon wara ako. Supposed to bingon yan, mahali naman ko takot. Ma-represent ka to kay Father Momoy para duman sa Climate Change Summit sa Bakakay. At si Father Momoy nasa pilgrimage po tabi for Europe. So, nakiuro na lang kita sa mga pag-iribata sa Laudato Si Cooperative. Si manager, ika na lang dami manager magduman. Dahil sabi ko, dakulaan malapasan ko sa istasyon. Tulong programan maliligis pag guminali ako. Imagine tingo aramon niya to. Alas 12 bareta. Pagkatapos, mga tugang so iskaramusa. Kaya baga pagtuga kong 10:30,
minalusad ako, alauna na. Yan. Yung patabi ta, iyon na sa tuya po na ano ngunyan ta, si Angel kaya nag-maternity leave. Ha? Nagkakita si Angel? Ha? Nagkakita? Ha? Okay, kaya dire-diretso lang kita permi. Shout out sa ASG Farm, sabi ni Gian Andre Sanchez. Yan. Okay, yan. May mga gusto ninyong mga, ano yan, available ba mga pantanim dyan, Jay at saka Andre? Ano yan, mga pantanom, di ba? Mga seedlings. Tangani po na sa mga kaparmer ta na nadidipisilan magpatambo, ha? Yung mga seedlings, so pwede po diyan bumili. You can chat Sir J diyan po sa inda po na ano yan, sa inda po na Facebook page sa ASG Farm. Hanapon lang po nito, ASJ Farm, no? Alpha Sierra Juliet, ha? Diyan po sa San Agustin, and kadakol po sindang mga product, and so mga pinasampol sa muya kay Tony na Father Momo at saka ni Chief Ramir, magbisita kami na mga ibang klaseng nin tamanyo, mga tugang nin ito pong pakwan abaan ng sisiram, malasa, matamis na juicy at crunchy. Di ba? Yan po ang mga tugang ang resulta kan mga talagang pinagtsatsagaan at saka pinagang ataman ang mga pananom. Okay? If you want vegetables, fruits, as in iba pa pong products, including ng bunay, mga tugang ng Peking duck, including carnivore ng Peking duck, yan. You can get it, mga tugang niya po sa ASG Farm. Kapartner ta po yan dyan, mga tugang sa, San Agustin sa Libon. Pinakamadaling mag-agi, mga tugang, dumang ka umagi sa, anong lugar ito, Jeng? Matakon? Matakon pakalampas tulay ng gad, magwala ka, palaog duman, dir-diretso na. Pero pwede ka man mag-agi sa Libon, pero medyo malayo. As compared kung hindi ka talaga umagi sa highway, madali, no? Madaling makuha. Okay? So, yan po tabi, mga kababayan natin, sa tuya po ng mga first information para po ngunya na pagkaaga. And duman po sa mga kababayan ta, yung mga kapartner natin sa pagtatanim, ano yan, duman po sa mga kabarangay ta na padagos po na nag-aabang kan mga pangyayari man sa palibot, standby lang kita pirme. And pero iyan po tabi, ang kuryente talagang may problema kita. Wala tayong magagawa dyan, di ba? Ang sabi, sa kadakulang ka nagagamit, mga tugang, dahil sa sobrang init kang panahon, minapalyar ang mga substation. Ngunyan nga ni, grabe na ang palyado mga tugang na mga planta. Kaya bagang pigkurok-kuso duman sa Senado ang ERC buda DOE dahil halos nagkakasunod-sunod sa mga unplanned, mga planado, mga tugang na pagbaragsakan mga planta. Sa ibang lugar, pag-arog kayang pipakiurunan mga tugang ka mga distributors an mga darakula na mga ito bagang so big loads na ngaya pwedeng mag-shift ka muna sa generator nindo sa sadiring una nindo tangani ngayang masirbihan taman ini ngayang mga kasaradayan ang titamaan po pag-arugan talaga nagugulpi so kasaradayan tani babaga na darakula nakadirekta sa NGCP. Dahil man nag-aagayan dyan mga tugang sa yan nga na medyo malibong-libong digdi sa Albay. Ang aram ko, so mga darakulaon digdi, gaya na Pacific Mall, yung na konso SM nakadirekta man, utong Legazpi Oil, nakadirekta, di bawas yan duman sa nagkukonsumo na nakakabit mga tugang sa distribution lines kang Aleco. Pero, digdi po sa tuya, talagang minalagatub siya na. Minsan dyan sa Rawis, garo minarumirom, pagkatapos minaliwanag. Sa Santo Domingo,
Minsan mga 20 beses sa sarong aldo ang kababrown out. Kaya kung may pigi-edit ka ding, na daay kaning daay kanin itong piga-apod niya to na ABR, remote ka. Kung daay kaning UPS, ito baga uninterrupted power supply, remote ka. Mapong ka na naman. Yan po ang medyo dilema. That's why there are businesses, mga tugang, na apektado. May losses. No? Kundi, kaya nagpa-press con baga, ang sabi ni spokesperson, amigo, board of director, Roy Cometa, na ang rason ko nga ta sigang puro palsok, yuda pa sobrang init, na minaresulta sa kadakol ang nagagamit. Yan. Pag nagsarabay-sabay na ngaya, mina-shutdown mga tugang ang kunyang. May mga ikipay baga na pang-protekta. May igwaning pigapod niya to na recloser. Di ba? Yan ang problema. Sige man ngayaan limpya. Para ngaya daay magparaduruot, mga tugang an mga dahon, tayan ang pigsasabing dahilan kang pagpapara trip off. Kundi talaga po ngayon, yun na yun ang sitwasyon ta. Kaya, kung igwaman sa nakamong marireceivingon niya na mid-year bonus, itagama na doon, magbakal na kamong solar panel. Mag-shift na kamo pa diit mga tugang sa solar energy. Sa renewable energy, tagani in cases na umabot sa siring kain, igwa po kamuning igwa kamuning reserba. Di ba? Para dyan, mga tugang, sa masunod na bulan, Hunyo, igwa po ning gigibuhon, mga tugang, na Solar Energy Forum na papanginutan ko na, ipapadrinuhan giraray mga tugang yang kan DCGB para masabutan ta ano po ini na renewable energy, ano ini na solar energy, anong power sa sun, paano natin ma-harness yan, paano ba pagkwintada, paano ba, magkano ba yan, di ba? Dapat ba na bilog na arong ang isolarize ta? O pwede man sanang hap-hap sana, yan, di ba? Abangan po niya, mag-aratin din ka mo dyan sa forum sa Ayala Malls. Ay as na sinalam po kung ari nang schedule kaya anong petsa, tangani na masabutan po nindo, and perhaps makatipon-tipon ka mo. Tapag may idea ka na kung piraan posible mong gastuson, di matipon ka na. Or pwede ka mang mag-utang sa Pag-ibig kung member ka ng Pag-ibig, because may multipurpose loan sinda na which is intended mga tugang para sa solar. I don't know kung sa bangko igwa, di ba? Hopefully magkaigwa sa bangko. Kasi magkigwa pa sa mga ibang financial institution na magpautang, magpaluwal, di ba? Tagani na makatabang. Talaga pong pasisiring nakitaan duman po sa sa paghahanap tanin mga ibang source ng enerhiya. Sa nagdadakol ang populasyon, nagdadakol ang demand, mga tugang, human po ang problema ta. So igwa sa nakitang makakuan na alternatibo, itry ta na po yan, talibre man sa naan saldang kanal daw. Di ba? Tangani po na maging ariglado. Although may mga papublikar baga na ngaya, pwede na ngayon wind, maski ngaya sa urban area, kundi dahil papakitang nakakatry po kayan. Ako, ang experience ako, mga tugang personally, dyan po sa solar. Na talagang, kung sa pagtipid sa kuryente, makakatipid ka, at saka sa convenience, mga tugang, dahil ka mapastidyo, sa solar ka na. Di ba? Mag-solar ka, at least may solar ka. And then, kung wala talaga, kung ilaw man sa nanggaypuan mo, igwanan ko niya ng mga smart bulb na piga-apod. Igwa ka na experience ka na kayan, Chief Ramir. Smart bulb. Na pag binakal mo ito, igwa itong pwede mong burbit-biton. Tayo ko siyang garoswitch. Ngunyan, pag ito ang smart bulb, kinagmo dyan sa bumbil sa receptacle mo, the moment na puminalsok ang ilaw, tapos naka-on ang switch mo, automatic minailaw ito. And you can use that for 8 hours. Di ba? Walang oras mo din magagamit. At least igwa kang light sa perimeter o igwa kang ilaw sa arong mo. Yan po ang pinaka-simple. Although may kamahalan siya, garo nasa 200 garo.
200 pa itaas. Depende sa wattage na gusto mo. Mga tugang ang presyo kayan diyan sa mga mga market o kaya sa mga hardware, no? Mga electrical supplies. So, yun ang mga nagkakapira po ng mga tips natin para po makatipid kita. Diba? O iwanan ko niyan mga DIY na gusto mong i-convert sa garo cooler, aircon, mga tugang susay mong electric fan. O iwanan ko niyan, pagisan na ng yelo na ikag mo sa balde, pabuto-buton mo, susurupon mga tugang suparos, pasisiring duman sa inutan, pasiring sa imo. O, ayos na. Kadako lang na imbensyon mga tugang na para magginawahan kita sa sobrang init na namamatian tangini. Iyo po, stand by lang, we will be back. Makalis lang po ka na. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ha? Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, 1 minuto bago mag-alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Parehong nangapudan sinda Assistant Majority Leaders Jill Bongalon asin Paulo Ortega na magkaigwanin mas mahigpit na regulasyones sa pagpalaog kan mga Chinese student sa nasyon dahil sa patakot sa seguridad. Sa sarong pulong balitaan sa Kamara, kapwa sinuportaran kan duwang kongresista ang ginibong pag-uuron kan Interagency Committee on Foreign Students para pag-urunan ang biglang pagdakol kan Chinese nationals na nag-aadal sa Pilipinas. Sigun kay Bongalon, welcome development ini lalo na taan national security kan nasyon ang nakasalalay. Sinabi naman ni Ortega na importanteng pagtarabangan kan mga ahensya ang pagsirip sa pagdakol kan foreign nationals lalo na sa Cagayan. Yan ang pang-alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milleron, marahay na aga.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Para sa pamilya, siguraduhing subok, dekalidad at trusted ang pipiliing gamot. Siguraduhing alagang Unilab yan. Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. The Provincial Government of Albay, headed by Governor Grex Lagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Magayon Festival 2024 Executive Committee present Magayon Festival 2024 with the theme Celebrating Albay's local culture and natural endowments that makes it truly Magayon, with Magayon Trade Fair, Beer and Food Plaza, DTI Top Product Exhibit, Spicy Albay Photo Exhibit, Art Workshop, Art Contest and Exhibit, the whole month of May. May 1, Inang Magayon Maritime and Grand Procession. May 2, Kapuso Night with celebrity guests and Drum and Lyre Corps Competition Elementary Category Provincial Level. May 3, Magayon Chess Sports Clinic. May 3 to 4, 5 to 10, 17 to 19, and 24 to 26. 4 Peaks Ride and Bike Packing Ride in one summer. May 4, Inang Magayon Grand Aurora. May 4 and 5, Magayon Chess Tournament. May 5, Hayop ang Dating Dog Fun Show. May 5 and 6, First Governor Grex Lagman Badminton Tournament. May 5, 12, 19, and 26. First Governor Grex Lagman Go for Gold Boxing Tournament. May 7 to 22, LGU Schools Cultural Night. May 8 to 9, Table Tennis Tournament. May 9 and 10, Invitational Paramotor Show. May 9 to 12, Magayon Festival Tennis Tournament. May 10, Miss Magayon Pageant Night and Horoan Musical Play. May 10 to 12, Second Magayon Dance Sport Competition. May 11, Mayon 360 Ultra Marathon and the Magayon Festival Opening Concert with a Silyab Fireworks Display. May 11 and 12, Magayon Beach Volleyball Tournament and the Baranogan sa Magayon National Arnis Qualifying Tournament. May 14, Co-op Forum. May 14 to 17, Football Festival Cup. May 15, Magayon Job Fair. May 15 to 19, Magayon Pet Expo. May 16, Hataw at Galaw sa Magayon, Magayon Festival. May 1 to 31. Sponsored by Lions Club, San Miguel Corporation, LCC, Century Pacific, Potency, Solar Entertainment. Also brought to you by Oriental Hotel, Proxy by the Oriental, Marison Hotel, GSAC, Nature Spring, Converge, Big's Diner, and Jollibee. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, boss mo yan, bro. Pray until something happens. Magatugang second part ka na ribanan niya to digdi sa programa
Aramon niya itong unyang bungal daw na inin Miyerkules, petsa 15 sa bulan po kan Mayo 2024. Sa mga misis na nagluluto po sa kunyang, rekas-rekas ang taod doon na naman. Sarap-sarapan ng mapemyohan. Ugangan daw pa mga istorya kali po dyan sa luwas. This time, nasa mga pong Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning. Please come in. Salamat, Direktor. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, pinahimutikan ni PCA Provincial Manager Alvin Trespeses na ang pag-iiba kan na kulor kan na mga kanyugan sa mga coastal barangays digdi sa 3rd District. May epekto kan piste instead bako man piste palantabi, Direktor, kundi epekto kan sobrang init kan panahon. Ayun, so kunyan, tama yung analysis kan iba na ngaya baka nasubrahan kiinit. Tama ta. Basado sa paliwanag ni Provincial Manager Trespeses, ang mga lugar na harani na sa dagat, ang topsoil da dyan, manipis na. Kaya sa mga gamot kan nyog, urog na itong mga natatanuman, may mga halo ng limestone. Maluyan ang sup-sup. Wala na ni nasusup-sup na tubig ang mga roots kan nyog. That's why ang dahon may discoloration na hali sa berde, pasiring sa yelo. Yelo, tagaro, kulang na ang kulang na sustansya ang tubig. Yan. Kumbaga, masusurop, dapat makasurup sinda ka itong askad. Baga, bagang abuno kang asin. Kaya, naihapot niya ito ang bagay na nita, nasa coastal barangay ba kita ka nakaaging simana. Yes, Then, haros puro pararihas, iguanin mga pag-iiban kolor, kaya naihapot niya ito ang bagay na ini, sa pagsabing tibad niya ko iguana ni nag-attacking piste digdi sa Satuya, maaga pantulos kan PCA, and nag-validate man gad so PCA, and yun ni ang kapaliwanagan sa DCGB News tungkol sa bagay na inita. Kung bako man gabos na lugar, nagyiyelo ang kulor, depende nga ni Dayan sa natatanuman kan daga tabi, Direktor. Kung so natatanuman kan daga, maibog pa ang topsoil. Natural, ligwa pa yan dyanin mga na, kumbaga, nasusurop na sustansya. Pero ining sa mga manipiso na ang topsoil, lalo na itong aranay na sa mga kadagatan, tapos mga bakilid na lugar, manipiso na ang topsoil, natural, iyon magiging epekto, nag-discolorized ang hadahon kan nyog. Ano yan? Andaing pag-recommendar si Sir Trespeses kung anong pwedeng gibuhon para bumalik sa green ang dahon kan nyog. Bumalik man sana dahi yan. Pag nagtigura naman. Pag nagtigura naman. Pero dahi man yung posibilidad na magadan. Dahi, kung sa pangalawigan gayon, pwede ta. Kung wala ka naman susurup na sustansya, natural. Sige nan depreciate kan kalidad kanyog. Marikot ako na rin sa salog. May magburbarbihon mo na. Kagang kay Garoswiro. Sisay man ang matagal ka magparaborobaribi dyan sa mga bakilid. Yan ang problema. Tapos magparabaribig ka. Gulping tubig mo dyan. Sa surupon man sa na yan. Buwan dyan, uran. Dapat uran talaga. Yan. Oo. So yan, at least na hingganan kita niya ko baka so mga kanyugan tapigtitira na naman kan na kung baka may ibang piste na paborable ining init sa sainda. Ang sabi ni Manager Alvin Trespeses, lain naman daan na hahali talaga ining kukulisap, nakukontrol sana na depende na sa panahon. Ngunyan, gari paborable sa sainda. Kaya, pigihinguwanin na. Sa bagay, digdi sa albay, dahi man da, masyado. Nagre-recur man sa nadain depende sa sitwasyon kan
kung paborable sa indaan temperatura ang sitwasyon Oo. an igwadaan in pag-recur diyan sa area kan Sorsogon. Sorsogon area nako. Sorsogon, may kukulisap da kaya diyan nakatutok ang PCA kani na makontrol dahil magkunaya pini na makanto sa mga pagtaraning bata kitang kataning na probinsya. Yung bawal ang magbiyahe kay pantanom na nyog buda sa mga kapamilya kanyog. Oho. Diyan minasabay yan dyan. Correct. Oo. So yan na may good news, may bad news. Aha. Yan tabi direkan sa to yung mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB nyo. Thank you very much sa Jim. Yan po tabi sa tuya pong report ni Chief Jim. Validation duman po sa asin pagpaabot po sa PCA. Kaya pong nanotaraninda kan sinda po nagduman sa coastal area sa may parte kan Libon. Kan nagpalo pag sinda sa Tambo. Kaya ito pong so nakakaon mga tugang ki ibang klaseng puffer fish. Nailinda yan duman. Bako man ngaya dahil sa peste kundi dahil po sa epekto na kan init kang panahon na kulang na nasusurop na tubig kanyog. Kaya na may discoloration from green naging yellow. Mabalik man sila pag nag-urana. Yan, sana umura na nga, no? Umura na talaga ng tudo-tudo man. Bako man so grabe yun. So makasaturate sa naman sa daga, no? At ang ani po na makabawi-bawi man sa to mga kababayan. Anyway, yan po tabi. At amano taan mga nyog, mismong ang presidente, mga tugang kang Pilipinas, nag-adbukar na magtanom kita o makapagtanom ang Pilipinas ng 100 million na puunin nyog by the end of 2028. So may tulong taon dan. Apat. Tulong may kabanga. Di ba? And sabi, bubuang gipondo mga tugang su Philippine Coconut Authority ay salamat. Para mga tugang makapagprodusin ng dakol na banhi na maray na klase ninyo, tangani pong may tauman sa mga paraumata. Yan. Yan po tabi ang mga magagayo na mga programa. Sa ibang mga abantidong nasyon, mga tugang sa Asia, na napasyaran iyo po yan, mga tugang sa kusay ka nabubuhay. Yan pong, sabi nga ni kang pakinabangan ang kada partes, mga tugang country of life. Yan po nanyog. Di ba? So, may mga varieties na ngunyan, which is also good, para lang ngaya gamiton ta ngaya sa pagprodusir ng coco syrup, coco juice, coco sugar, o kaya po tuba. Yan, di ba? So mga arababasan ng variety na within 3 to 5 years, mga tugang, pwede na nagbuburak na. Pwede mo nang tubaan. Samantalang kung duman sa ordinaryo, o kaya ito pong native na mga nyugta, it will take 10 years to mature para po mapakinabangan mo na magbunga na. So may mga varieties na po niya na mga mararahin na pwede na. So yan siguro ang mga dapat na bantayan ta, mga tugang, paano i-roll out yan, mga kababayan natin kang PCA, at ang ani po na dumakul talaga man ang nyugta. Halos na parad na sunyog, kan mauso ang kukulamber. Di ba? Kan mauso ang kukulamber, tig para-paralo sunyog. Kaya baga puminasar ng Coconut Conservation Act. Daday ka pwede magpalod ka yan, sagod na daday ka nagpapaisi sa Philippine Coconut Authority, na ikamapalod kung pirampo na nyo, bibisitahon iyan. Mga tugang kung talagang pwede ng palodon. Di ba? Kaya baga may pigdadarakop, mga tugang na nagsisinso, na daing permiso, pag uminarakasak ang chinso, ang timano minadalagan ang pulis, kumpiskado. Pag daing naipiling na sabi nga ni kayan permiso, may kairasan man ngaya sa munisipyo, asin sa barangay, kahit ang mabigubayad dyan sa PCA, sa kada puon. Di ba? Maski yan sa diri mo, babayadan mo yan. Tayo po yan, mga tugang, ang batas. The law is harsh, but that's the law. Yan, dapat nating sundin yan. So, yun yan, mga tugang, kaipuhan, salidahan. Yan. Ito lang nawara nagparapalod kita, dahil na replenish. No? Yan. So, iyon ay ni ang sabi ninda,
Taang dream mga tugang kan Marcos government is maging exporter kita kinyog. Yug naman. Sabagay, during the time ni Papa niya, 1960s, mga tugang, nag-export kita. Saro yan sa buminuhay, mga tugang sa ekonomiya kang Pilipinas, ang pag-export ng kupra. Kaya lang ka nauso na sa mga soya milk, nauso na sa ibang klase po nin mga oil, nadaog kita. Nadaog. So, coconut, nadaog. Kulang sa proseso. Pero ngunyan may mga marahay na pong klase. And then, dahil na po pwede mawala, kadakol po talagang produkto na kanyog. Kaya ksod basa na, duman po sa mga nag-display na mga kooperatiba, mga tugang, may mga iba-ibang klase kitang mga produkto na nahiling duman, hali po sa nyog. Igwa nin virgin coconut oil, di ba? Igwa mga tugang nin coco syrup, may coco sugar, pagkatapos mga tugang igwa pa nin tuba. Pagkatapos, duman sa mga bunot na dapat may proseso na titarapok ta sa naman, mga tugang, iyo pa yan ang dapat natawan ng panahon. At sana ma-revolutionize yung kang PCA, go to the field, go to the barrios, go to the farmers para turuan sinda kung paano yung proseso ang sabaw kanyog. Nagibuhon iyan mga tugang na kukutawyo, coco patis at saka coco sauce. Nagaro ko niyan. Garo so sarsa. Tapos energy drink din. Yan. Sabaw pa sa nakanyog, mga tugang, may apat ka ng produkto. Di ba? Subunot, yan. Pwedeng gibo na coco pit, pwedeng gibo na coco choir, at saka pwede po mga tug na adorno sa bado. Kadakol na mga pwedeng giribuhon mga tugang dyan. Bakusan ng coco lumber. Na pag binatol mo na yan, tapos na, di ba? Yan ang nagakapira po ng mga bagay na sabi nga ni ngunyan may bago ng sistema kang pagtanom to be resilient mga tugang sa bagyo. Dapat dadjing triangle ang pagtanom, sabi ni Sir Ray. Triangle ngaya 2 meters apart. Gerong nga yan masabing trinsira kada saro. Matindi niya ako mga estimatiya mo. Ayun nga ang picture sa muya. Kaya pigiras naman yan. So, mga yun po ini, mga tugang na mga programa na ibalikta. So, mga dati niya itong nakatuudan. Naabuso tayo. Kanina abuso sa kahoy, mga tugang na pamuring tansunyog. Kaninot so anahaw, na pigtransira man duman sa mga pigkakalot sa minahan. Di ba? Nagkawarra. O ngunya naman, sunyog, tinira-tira naman nagkukulamber. Dahil nagsasalida. O yan. Nailing kang presidente, parang yung ay kabubuhay natin to. Buhayin natin ang pagtanim ng nyog. O. May order na siya. 100 million databi ang target by 2028 na maitanom mga tugang all over the Philippines. Di ba? Saro naman ini pwedeng pagkakitaan din ng ating pong mga kooperatiba, di ba? Sa pagtanom, di ba? Baka contract growing dyan. Di ba? Para po, titingnan natin kung ano maging isip ng PCA. Ang importante mga tugang, ma-meet yung target pagkatapos talagang ma-revolutionize ang coconut industry na magamit gabus na partes kayan and then to the extent na makapag-export giraray mga tugang ang Pilipinas. Di ba? Kung baga harayo kita duman sa mga prinoseso ng mga sabi nga ni kang produkto kan niyog sa ibang mga nasyon. Duman sa Vietnam mga tugang magpon sa bunot, sa bagol, kasarabay na mga dulsi. Tapos iba pang mga produkto talagang sa sarong lugar pag duman mo nyaraon sinda dumang gabos. Kanya-kanya ning pagpoproseso. So kadakol po na mga pwedeng giribuhon kay puan sa naman talagang yan, isa puso tayan. At saka yun, ang gobyerno dapat lumapit sa tao, di ba? Hindi yung kanilang mga knowledge naon sa nasa indang four corners of their offices, di ba? Dapat maihiras mga tugang sa mga tao tangani na makaukod sinda most especially sa mga farmers mismo kanyog kan hining mga paratanom ninyog
Diyan mismo iproseso. Bako saan ang magpakopra. Di ba? Kasi, kunya ba every 45 days, mga tugang pwede ka nang magguti. Di ba? So, duman sa mga bagong niya na teknolohiya para ma-process mo anyog, you do not wait 45 days. Even every day, pwede kang kumita. Dahil po dyan sa sa mga proseso na bago. Di ba? So, try to visit your learning site for agriculture, no? Para maturuan ka mo. Pwede ka magbisita dyan sa Laudato Si Farm, sa Lidong. And then, hanapon nindo si Sir Ray Sabio, ang manager kan Laudato Si Agriculture Cooperative. Tanganing maturuan ka mo kang kung paano ba yan. Di ba? O, yan po, tabi. May sarong ko nakaoro na farmer ng coconut. May sarong yan problema, Sir Mar, because yung decorticating machine yung tinaw sa muya, na-route na. Day na nakakagiling, Jing. Ako, mangurol na dito yun. Tapos may kisa pa ngayon na So yun ang sabi mo na, na father mo na sana, makapagturo ang TESDA, nin pag-manufacture mga tugang ning nin ini pong mga small machines na pigagamit kan mga farmers, di ba? Tangon yan, as of now, ang gobyerno may kakontrata yung PhilMec, yung DA kakontrata ang PhilMec na nagigibo mga tugang nin mga machines, tractors, tillers, asin iba pa, duman ang pigigibo sa Nueva Ecija. Arayo. Ngunyan, ang sabi ka mga farmers sana ngaya, igwaman digdi sa Bicol na accredited. O digdi nga sa Albay in particular, halimbawa, kung igwa, dapat ngaya, digdi na sa nagibuon yan, tanganing maging akma sa lokalidad. Sabagay, tama man ka, nagpastar kami dyan sa Don Bosco. So mga estudyante dyan na high school, pagtuturuan kung paano paggibo ng mga iba-ibang mga farm implements. Why not adapt? Di ba? Tangani ngaya, ma-synchronize duman sa pagtuturo ng unyang kantesda sa mga farmers na pag-irahainin mga machinery o farm machineries. NC3. Di ba? Yan po, tabi ang saro pa ng mga dapat pong hilingon. And hopefully, may mga leaders kita, may mga congressmen kita na manginot para dyan na ma-institutionalize, maisabatas yan. Di ba? Na maggibonin mga farm implements, mga farm machineries, mga tugang sa bawat lokalidad. Di ba? Kagani po na masarani. Siyempre, dahil na kung saan ang pigibo, mas barato. Di ba? Tsaka ang pag-irahay, madali, tasin na mismo nagibo. Madali kang makahanap ng technician kaya hindi kayo mairahay. Asin kung igwapang pigigibo ang TESDA na pagturo, ay mas lalong maray. Iyan po ang mga hagad ngunyang katatuya po mga ka-farmers. And actually, ngunyan, sa mga kauron tarilikan Sabado, yung ngunyan ang paramentas na nagtutukaw na mga provincial officials, mga tugang sa agriculture. O si Sir Rene de los Reyes, so ni Sir Rene, si Sir Rene de los Reyes, siyang ngunyan ang counterpart ni Chi Ribeta. Siyang ngunyan ang provincial agriculturist for 1 month. Because of the observance mga tugang kan Agriculture and Fishery Folks Month celebration. First time ini sa Albay na tigpatukaw. Tapos ang sa iyang assistant regional, ang assistant provincial agriculturist si Sir Manny Alagaban, kan City Agriculture Fishery Council. Tapos siyempre igwa mga tugang nin itong mga kapartner. So mga leaders, mga tugang kan high value crops. Yaon dyan mga tugang si Sir Wens Baratilla. Siya po yung project coordinator for high value crop. Pagkatapos ining si Sir Ernie Madrid. Siya man yung chairperson mga tugang and committee project coordinator for rice. Yan, mga tugang, mga opisyalis tangon yan. And sina Ma'am Che Rebeta naglalaom and said sinda na at the end of the term in 1 month kaya ni po na mga farmer provincial agriculturista mga tugang maggaigwaning mga pagbabago asin mahilingan maglilibot sinde
Sinda mismo ang mapasyar mga tugang sa mga kada lokalidad. Hiling ngunit ano ang problema ka mga farmers, and dyan they will try to pass a resolution na magiging tabang mga tugang sa provincial government to address the issue. Oy, dakulang bagay baga na mismo ngayon. Kaya sabi ko nga ni, ako na ugma Sereneta, pigbubuhay mo, gusto mo na magkaigwaning Barangay Agriculture Fishery Council na functional, di ba? Tangani mananggad na yung feedback mechanism mo from bottom mga tugang to top. Hindi from top to bottom, di ba? Hali dyan sa barangay pa sana, mga tugang masulba na sa problema. Hindi yung sa presenting setup, punta ka ng munisipyo, kung haanganga sa munisipyo, madumang ka sa probinsya, alawig ang proseso. Pero kung sa barangay mismo, iguana po dyan na nagtatrangko, sabi nga, nanginginot dyan, para tabangan sa mga kapwa niya ka-farmers, at saka fisher folks, mas madali nga naman ang channel, mga tugang kang pagtauning ayuda, kasabay na po pag-resolve ko ano man ang problema. Kaya ba? Ayan, ang mga magayon na mga pangyayari po niyan, na sabi tangani, depende din yan sa mga namamayo, as in depende man mga tugang sa mga grupo ka mga farmer organizations ta. Ayan. And duman sa mga kabarangay ta, ngunyan sa pili, Camarines Sur, sa DA office mismo, kasudma, ginibo mga tugang su launching kan top 555. Pagkatapos, nag-silver sila ko niyang kan agri-fiesta. Duman man sa DA, niya may mga display man, mga tugang na mga kakanon, mga bagas, mga prutas sa sinibapang produce kang farmers, mga kababayan. Kundi duman sila sa regional office sa pili sa Camarines Sur. Yeah. Okay, so pagbuti natin ang mga programa sa agrikultura, and hopefully sa tuloy po ng mga munisipyo magkaigwanin mga paghiling kaya na saro ang agrikultura mga tugang sa backbone ng ekonomiya. At dapat magkaigwanin justice ang mga parauma. Di ba? Na kumbaga sa ibang nasyon ang mga parauma ang mayaman. Digdi sa tuya, baliktad. Pagkatapos mag-produce, di pa bakal sa produce. Walang natitira. Because of yan, mga inputs na medyo kamahalan at saka may nagkakapirang farmers kita na day mo pa naitatanong, igwa na matuga, nakasangla na sa kumprada. Alright, oras na to mga kapatid. 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indukang ang simpleng pampakilig nor sinigang. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat, Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Tambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's true to you. Kasama ang GSM. Try the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, bago ang balik po ito sa tayong programa. Ganyan po na pagkaaga. Ang bilis-bilis ng oras, 35 minutes. Makalipas na po ang alas 11 ng pagkaaga. Ganyan pong aldaw. Oy, mga Domingueños, ha? Bibisitahin kayo ni Rico Blanco sa darating na linggo sa opening kang Sarumbanggi Festival. Hinalipot na lang so selebrasyon ng Sarumbanggi, sarong simana na sana. Okay. Ayan po tabi, ano yan, may mga bagay pong inasikaso. Alright, opening ceremonies, pagkatapos mabisita si, matutugtugan kamo, mga tugang ning mga kantang pandiurag ni Rico Blanco, ha. Okay, duman sa mga kababayan may mga pagbabago, particular sa venue, ano. Dati-rati diyan kita nag-celebrar mga tugang sa Pugadlawin Park, asin sa gym. Kaya lang, because of the ongoing construction mga tugang kan ito pong munisipyo na nasulo baga, so first phase, pigpo na po ang patrabaho. So mga nagtrabaho, nagbugtak duman yung bunkhouse, yun na po ito na-okupar mga tugang so hampangan ka munisipyo, particular duman sa Pugadlawin Park. Kaya, day makakaos to. Kaya baga so Beer Plaza o duman pigibo sa dating bistro. Yan, so bakanting lote duman. Pagkatapos, iyan po na opening o grand opening, ceremonies, pagkatapos ang konsyerto ni Rico Blanco, asin iba pa mga darakulang aktibidad na kaipuan ng dakulang crowd, mga tugang duman po yung gigibuon sa Sarumbanggi Boulevard. Duman mga tugang sa May Pier. No? So most probably in between Pandayan and Barangay Santo Domingo. Mga tugang yan. Sa lugar na yan. Okay? So duman ang hirilingan sa Domingo. Kaya po sa bagay maiwas duman. Maiwas duman tarani sa dagat. Ayan. So, hiyo po yan ang mga development, mga pagbabago
mga tugang dyan po sa mga gigibo ng mga aktibidades. Okay? So yan po tabi, mga kabarangay ta ang nagkapira po sa mga dapat pa niya itong abangan, madigdi po sa satuya po na palibot sa komunidad. And sa ngunyan, mga tugang nagkakaigwa ng kapistahan dyan po sa barangay San Isidro. Barangay Pawa, pesta din ngunyan na di. Ha? Pagkatapos sa iba pang mga lugar na ang patron San Isidro Labrador. Ayan. Okay? Kunyan, kumbaga, pagpapasalamat. Tama-tama, bagong ani, ang mga piggatag na bagas jing. So, mga bagong mulino. Ano, Ronald? Mga bagong mulino. Alright. Duman sa mga kababayan ta, may mga assurance na, mga tugang na, sabi mabarato ang bagas sa gusto. Ay, tingnan nga natin to kung paano. Pero basta ang sabi kang Pangulo, ang bagas, mga tugang sa Kadiwa, 29. Yan. Kaya, 29 kada kilo ang bagas. Ayan. Compared mga tugang ngunyan, grabe, no? 60, 62, 64, hanggang 75, 50, 56, 58. Wala tayong nakikitang 40 labi. Diyan po sa mga kababayan ta. Paano pa kaya yan? Okay? Alright. Duman sa mga kabarangay ta. Uy, ano daan mangyari duman sa kunya na di? Ano daan mangyari di sa mga mga civilian baga na ano yan, ma-mission pasiring duman mga tugang sa Scarborough Shoal o kaya sa Bao de Masinloc. Nagturulak na, kumbaga nagbiyarahe na, sanggatos mga tugang na sakayan, haling Sambales. Ano daw ang mangyari? Taan sabi baga kang report, kan counterpart sa US na ngaya, igwa mga tugang na pinakadakulang blockade. Apat dang darakulang barko, tapos may mga darakula ang mga Chinese militia na barko na puminurma na duman mga tugang sa kunyan. Sa Scarborough Shoal, Bao de Masinloc, so mga lugar na sakop kan Philippine Exclusive Economic Zone, pigpaparaanab mga tugang kan China. Nangyari. Ang katuyuan kan mission is magtaoning ayuda duman sa mga parasira sa Bao de Masinloc. Pagkatapos at the same time, magbugtak mga tugang ni marka, symbolic marker, makagarong buy o buya, duman mga tugang na magmamarka na ini ngayang lugar na ini sa diri ni exclusive kang Pilipinas. Sakop ini kan Philippine Exclusive Economic Zone. Okay? Pagkatapos, mga tugang, yung nga nito, magtaoning supply ng gasolina o kaya ito po na mga pagkaon, duman mga tugang sa mga parasirang Pilipino sa lugar. So, ang sabi man kang Philippine Coast Guard, babantayan tangaya kay maray ini, sisiguroon tangaya na ang kaligtasan ka mga kaintra duman sa civilian mission sa tao kang presensya ka mga Chinese vessel sa Scarborough Shoal. Okay? O yan po tabi ang mga ano yan, mga pangyayari sa mga nagarapot kung kumusta na. Ayan na. Basta nagbiyahe na. Nagbiyarahe na po pasiring duman. So kung ano po ang mga mangyayaring abutan nila dumang konsinda sa sumpiton, mga tugang kan mga incheck, nin water cannon, yan po ang satong abangan. May pakiurong baga, dahil mga pagpakiaraman. Dahil nga pagpakiaraman. Titingnan natin kung anong magiging reaksyon kayan. Pero bako na po maray na so mga ano yan, mga kababayan natin na dapat na makinabang, partikular mga parasira dyan po sa tuyang teritoryo, ilugod ang pipa dipisilan
So mga puwersa kan Pilipinas na dapat na magmantinir kan lugar, iyo ang pipadipisilan. Nangyari. Ano ba yan? Alright? Okay. Paano na mga kabarangay ta? Duman sa mga kababayan natin, ewan natin kung i-implement pa niniligdi, pero garo inuton sa Manila ini. Kaso banggi may pinag-forward sa kuya si Sir na Alex Tabanyares na interview mga tugang kay LTFRB Chairman Teofilo Guadis III na nagsasabi mga tugang na pungon niya na pitsa 15 matatapos na mga tugang so plaso so palugit extension na itinao sa mga operators and drivers nin public utility jeep na dahi pa nakapag-consolidate. Ang sabi, pupo na mga tugang na darakopon sa mga jeepney driver na nagpalyar na isabay ang sendang mga public utility vehicles sa mga kooperatiba. Sa agad atabi, madakupo na. Yan. Sabi mo kan Land Transportation Franchising Regulatory Board. Yan. Ang sabi, mga tugang, may mga operator na dai nag-apply nin franchise consolidation bilang parte kan PUB Modernization Program. After kan April 30 na deadline na ang sabi may konsiderar na ngayang illegal o kolorom ta expire na. Kaya expire na. Pwede na ngayang mag-flag down mga tugang sa aga. Pwede nang mangdakop nin driver nin mga lunadan dahil tapos na po ang tinao na palugit o extension para sa mga ini na dai pa nakapag-consolidate ngunyan, dahil na sinda pwedeng magbiyahe po sa aga, ang sabi po mga tugang ni Guadis. Yan. Sinabi ni Guadis na ang mga unconsolidated jeepney drivers na mahihiling na nagbabiyahe pamangiraray sa mga ruta poon Huwebes, pwedeng mapatawan mga tugang ng sarong taon na suspensyon, mantang ang sendang PUV pwedeng makakuhanin 50,000 na penalty asin maampang sa 30 días na pagkakakulong. Yung gunununwa. Alright. Duman sa mga kababayan ta, kakibat kaya ng modernization, igwa pala na parte ang lokal na gobyerno. Na-discuss ni kasudma mga tugang kan LTFRB duman sa Co-op Summit. Na dapat pala igwa ning route plan na ipapasar kan lokal na gobyerno. Pero kasbago na dangog ko si Jasmine, may report from city government sa sa Sanggunian na garo na ipasar na. So plano man na ruta mga tugang ligdiposano ta. Iyan paano? Pag nag-consolidate ka, masabihon, ma-identify ka mga tugang ning ruta kung saan ka madalagan. Sarusa na. Kumbaga ma-create ka mo ning fleet, no? Na ang pagitan kan largada mga tugang ngaya 5 minutos o 15 minutos araw kan sa ligas pidaraga na moderno niyan. Yeah. Tangani na primero ang purpose ka modernization is number 1, convenience kan pasahero. Yeah. Conveniente dahil air condition. Yeah. Safety kang pasahero. Safe dahil sarado. Kung umuran, dahil ka madudumog. Bakong araw ngaya kan sa traditional jeep na antakop plastic. Yeah. Tapos, safe. Tadai ka ngaya pwedeng abusuhon, chansingan o kung ano pa man nagibon yan sa imo dahil may CCTV sa laog. Safe. Dahil kung may mga mansibado sa luwas, igwang CCTV sa luwas. Di ba? Yan, ano. Tapos,
Conveniente dahil mga tugang digitalized na ngayaan kunyan ang sistema kan ticketing system, di ba? Bako na supig papants, kundi haram sa kung pasain ka, tapos iyo na. Haram na. Kung saan ka maduman, kailangan na sa'yo mo sa ticket. Ayan, di ba tabi, mga nagkakapira. Tapos, bako ngayang mati sa, sa kapalibutan dahil mga tugang, ang mga makina, Euro 4, mga bago. Diba? Hindi yung nauso kasi sa atin na kung ano yung mga pigtarapok na baganaldo man sa ibang nasyon. Kikuro ataman. Iurahay kinit. Iyon na. Diba? Anak ng tinapay. Di naratanig di supolusyonali sa ibang lugar. Diba? Yan. So mga refurbish na mga diesel engines, di ba? And gasoline engines, mga tugang. Yun ang binarakalta. Yan. Tabarato nga yan. Yan. Nagkakaigwa na po ng pag-modernize. Ito pala, sabi ninda, day man ngaya nangangahulugan na anbakalon ngayang jeep, araw kayo ning garo ngaya bus. Taigwa naman ngayon ng mga modelo na day binago mga tugang so iconic, na imahe kan jeep kundi ginibunin ng aircon. Tapos ngaya ang pagtukaw nakaatubang na mga tunga buo ng tagilid. Bakong ngunyan pag natukaw si Jenny tasadit sa naini kabanga na sana. Yung experience nindo, pag suro-suro na ras hour na anak lang tinapay ngaya ang bayad ko bilog. Ang nakatukaw sa ko, kaptul sa ng lumot. Kasi suroso, talagang todo. Ngunyan, iyon ngayon ng mga surosuan, kung Jason sa terminal, mababawasan na ngayon mga tugang sa modernisasyon because dakul na auto and magriling niya dakul po na mga lulunadan. Ayan. Day mag-aaragawan. Tapos, may iwasan pa ngaya ang karera. Ayan. Tangon yan ngaya. Pag nailing ngaya so kalaban, na may nagdadalagan jeep, maparaspasan na ngaya. Diyan ang nagkaka-aksidente, mga tugang, nagkakaigo ng road crash na minsan, ikinakagada ng pasahero, ikinakagada ng konduktor, o kaya ng driver, o kaya mga tugang, ikinakabyadi, nagiging, nagkakaigwa po nin, naging disabled sa iba, naapektaran sa trabaho. So, ngunyan ngaya, dahil na ngaya yan pwede sa modernisasyon ta, may garo corresponding time man sinda na dapat na dalagano ng sarong ruta. Dahil na ngaya mag-aaragawan ta, may sarusa na dyan na magdadalagan. Yan ang kang modernization. Ta, duwa ang ansiron dahil. May ansiron sinda duman. Primero, so terminal, tapos yung road networks, tapos yung convenience kang pasahero, tapos yung unit. Yun po yung apat na yan. Ang subject mga tugang kan modernization na pigbubusol. Ngayon. Okay. Sana lang may mahiling na kita dyan na Saraw. And then Francisco Motors, mga tugang na bago. Na bako na ngaya so arugan garo ngaya bas. Tayan so pigkukontrakan iba. Pero halimbawa, kung ang dalagan mo baga na Daragaligaspi, pwede mong garo so kunyan. So bagong jeep mo. Aralaba pati ito bagong jeep na aircon man. Diba? May CCTV man sa loob, pagkatapos gabos na amenities kung naon duman sa garo mga minibus, yaon man duman mga tugang sa jeep na bago. And ang sabi ang bintay mas mura daw yung sa Filipino made kaysa duman mga tugang sa imported. Tapos ang pyesa available, tapos ang mekaniko tatao ta Pilipino. Di ba? Yun nga lang talaga ang naging problema diyan is yung pag di ka accredited mga tugang, hindi ka pwede magbenta. Yun ang problema na. Sana, kuta na dyan sa modernization, isinabay mga tugang sa batas na Filipino first. Yung magayan ang pigakampanya ta, pag-abot sa produkto, dapat ngayon, Filipino muna. Ba't dapat pagdating dyan sa modernization, yung gawang Pilipino, ayaw nila. Hindi nyo sinama. Di ba? At gusto, taso imported kita. Kaya baga nadudahan sa iba, paano ngayon? Dahil ngayang dilin sa dyan, mga tugang sa sa lokal, ang mangyayari,
Okay? O, yan po mga nagkakapira po yan. Pagkatapos ngayon, ang tinawang pang subsidy ngayon, so foreigner pa, bago mga Pilipino. Mga issues na dapat na simbagan. Pero, kung ilingon tayo in general, magayon man talaga, ano beto. Yan. May nagkapira nga lang na inconvenience na dahil pa na-address. May question null. Paano nga kung may dara akong sira? Dahil mo ba ganyang istribuan? Ayan po ang saro na siguro hilingon kaya mga local manufacturers. Paano i-address? Ini na sabi nga ni kaya ni concern kan mga kababayan niya to na rural daw nagsasaod. Nakadabis pa may bit-bit na karne tapos may bit-bit mga tugang na sira. Paano ba yan? Ayan ang saro na question mark kung paano ba yan? Oo nga di. Paano guys kung nag-sound kang sibulyas na pwede dyan sa aircon. Magkakarelibong mga tugang supasayrong iba, pati driver baka sumalya pa ka mo. Di ba? Yun ang pros and cons, di ba? Pero kung titingnan nun ninyo, ako naka-experience man talaga ako kaya na nag-commute ako. Hali duman sa lugar mi sa Santo Niño, minalakaw ako pasiring sa diversion, nag-aabang ako mga tugang kang kunyan. Kan minibus o kan modern jeep hali sa tabako. Kada 15 minutos may naagi. Nasa mo sa kung gusto mong tumindog sa tahaw. Pero dahil nang masarabit na, dahil nang nagkikiritay-kitay nga sa luwas. Kung may tarindugan man, nasa tahaw ang tarindugan. Yan. Mga nagkakapira po gano. Tapos, senior citizens. Yan. Di ba? Dakol naman na bintay. May nagkakapira po. Dakol naman ng mga lugar sa Sorsogon, sa Kamsur, digdi sa Albay. Parang may nakita na ako mga tugang na rota. Ini po na Ligaw. Ligaw-Ligaspi. Yan. May nakita na akong mga units ng bagong kaparehas ang unit ninda. Parehas ka nagbabiyahe kan Gubat in Sorsogon City. Parehas kan unit ninda na sugaro saralit sana. Yan. Nagkakapira po yan ng mga bagay pong sabi nga ni dapat na tawang po ng atensyon ka mga kababayan. So magayon man ang purpose kan modernization kay puan lang talaga mga tugang na magkaigwa ng pag-aasikaso kang mga bagay na dapat pong hilingon dahil duman po sa mga pagtiripon iyan sa mga pagsasabi nindang problema na dapat nga i-address. So, yan, magayon man, mga tugang mga obheto, no? Kay Ponsa naman, mga tugang, maintindihan kang kagabsan. Dahil man ngayon, timanong peace out tulos. Takong nakapag-consolidate na, pwede pa man datugutan na magbiya itong tradisyonal, duman sa mga rotang ito, kung nakapag-consolidate ka na, garo tatawan man yung panahon para makabakal ka rin unit mo. O yung kooperatiba makabakal ng unit. O yan po ang mga nagkakapira na mga bagay-bagay pong may kinaraman dyan sa tinasabi natin na modernization program na yan. Okay? Alright. So, sayang dahil tanad ako po si Mayor John baka nagali na. Nagduba na sa pistahan. Papa Marapi pista, Gubat Ilawod, tama mapista sa Bagakay, barato ng bagas. Sa Agosto, pista. Barato ng bagas. Good morning dyan sa mga kabarkada ta. Sa Sadit Sana Pirutian Fans Club, Kambagakay Chapter. Sina, Joel Barameda. Yan, si Tia Maming na Barameda. Pagkatapos Jose at saka si Chaseli, saka siyempre sina Nitz Barcenas, tapos sina classmate na Noel Bismonte and family. Sa Indogabos, kumusta ka mo dyan? Ayan, okay. Duman sa mga kabarangay natin, mga kabarangay, magkunyan, magkaigwaning mga pag-iingat mo niyan, tamain itong tabi, dapat, so pasiguro kita perme. Okay, I think this is all enough for now, mga tugang, para po sa mga kababayan natin, mapatos-patos na kita. Halat mo na, at nagdodoble yan, okay? Duman po sa mga kabarangay ta, ang pangarap po ni Ronald Balos, Salado Technical. Yaon man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Kasing kabilog na tropa ka Mega Force Patrol.
Ako po sa dong nakaibanan mo niyan. Mardila dahing iba. Thank you for keeping us company. Antabay lang po sa masunod na programa, ang Bareta alas 12. Mabalik po ako. Kaibanan ko muna dyan si Ate Russell Cortez. Thank you po. Bye-bye. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado!